Siemano, Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale, witam Cię w serii Szybkie Rozpaki. A to są szybkie rozpaki zestawu MKG Micro TX06 2016 Green Titan. I teraz się dobieramy do dysku SSD na M2. To jest Samsung, bardzo szybki, 256. Chcę się do niego dobrać, żeby go nie popsuć. I oczywiście jednocześnie od razu rozpakujemy go z brakietem. No tutaj dużo. Jaki mikrusek. No ale one takie są. Może od razu pokażę. Nie wiem, ciekawe, że mi złapie w ogóle ostrość. Opakowanie takie. Tutaj gąbeczka. A dysk jest mikrusek. Taki maluszek. Z tyłu nic nie ma. To jest kilka kostek. No i zobaczcie, jak, mam nadzieję, że złapie ostrość. O! Mamy ostrość, mamy! Myślałem, że do góry nogami trzymam, ale nie. Jest ok. No. Kodzik możecie sobie spisać. To jest ten MZ. Tutaj czekajcie, jakoś nie widział. MZHPV 256 HTGL /I50. No. A tutaj jest MZHPV 256.0. Taki model. No. I taki deszczek rozpakowaliśmy, ale to nie koniec. A teraz się dobierzemy jeszcze do brakieta. Tu jest mała śrubka do zamontowania na płycie. Albo i nie. Znaczy zamontowanie na płycie tylko w brakiecie. Tu jest mały, oczywiście slim, śledzik slim. Tu mamy jakąś instrukcję. Manual po prostu masakryczny. Czyli MM, masakryczny manual. No i mamy małego brakieta, na którego możemy ten dyszczek zamontować, nie? No. I tyle, myślę. Będziemy sprawdzać go na płycie głównej, a potem w tym brakiecie. Sprawdzę sobie, gdzie będzie szybciej, nie? No, to by było na tyle. Pa! Czekalaj.